하이노하이 너로 너앙 한바야 바로 아게 시간 좀 카날라이작 동어 예 트리플 보선이 코토마로 두또 코토로 어버너 너로 산자하나 비자 쟁마리로노 러허 각산이고 한바였더는 ini prong kesang zarago je kananai nainai TV baskango makangri tongnai to tokho bukunang khasama ya pharo tiniyon kai jeng duito khotol bai tripur bosongni kokno jeng tabo salayano na khanai tongdi khonjo kaitum jagai agato jeng Tripura ini baki tongha baki Tripura sini rajo Tripura baki onha bongton lo kana hana ada khaya rong no bono sago chung Tripura o sini Tripura raja asaimani abon bagano chung Tripura Tripura leong ya tabu Tripura sini jago phali chung tabu hadu to kotol bai Tripura bosoni ko khalayano खासुबो दंदि राजमाला रुगै साखाय सावैमानो आफुरनि किरात प्रदेश अग्निकुंड बुखाक लायो ओ किरात प्रदेशनि हावनो द्रुह बसंनि त्रिपुरा बुबाग्रा बसं हा चालुलांखा त्रिपुरा श्रीहट तै कासार आकरनि लुकरक दंमानि पुब गालानि हाचुक हा जरा कचाम किरात देश Bumung Pajaka Josatini Raja Khorni Simi A Amchai Ognikun Bukhak Layo Aboino Hinjagoi Tongo Kira Raloy Sop Ognikun Desh Duito Buslani Yago Haya Pharma Sekang Obobo Wansukha Utul Galani Himaloyni Simi Sengoi দক্ষিণী বিন্ধ্যাচল জোড়া প্রদেশ আর্যাবর্ত কাহাই হা কাহাম তেই krengsaw hano geroi abti ha kaham no bufa bono ha saloni phandikha oro mutai rok suduino asaina musungjak bayo dharma sorgo yakare আর্যাবর্তও ফায়ই সাধু সঙ্গ মান ফায়ো অরতঙ্গ অযোধ্যা মথুরা কাশী অবন্তিকা উৎকল দ্বারকা আকর তঙ্গ হা কোথার বুবাগ্রা গঙ্গা হরিদ্বার আকর তাইব তঙ্গ প্রয়াগ আকর হাই তীর্থর Auto titorok ni bumung knanai rok thuyui thangmani ulo phano morong ni jotoni manthai kotor manoi tongo bini busago gothar jom no sudo se kirina nangya o kok ongkha A phola ketharno jom raja suduise hanang pinang khlaimania abutui borok bisnulu thangoi mukti malai tongo sakhai kok bebak tirthosi arjaborto tongoi tongo abaino bo bosala tripurni kok wansugoi samani tongo vedantoni kok bubagro sanai kerei bai khenaliani bagai besala tripur butua yamrok onggoi thangka tei bono khatung khaja khai yasa sungnai bo kurui kha autoi bukha yok jakmani kok wansugoi bo Cimang wala jawo afro kok ongkha bolongo thangmani yagolo jog sadhana khlai
yang masing yakarui ayang masingo thangui paijaka. Boni yagolo Busala Tripur Kiratni Raja Ongkha Kurukshetra Sobani Salsarni Sal Buho Khopnai Bobagra Rongni Bere Prak Jyotishpur Tei Kusolrokni Bobagra Bai Baksa Muguli Tripura Abotoi Bobagra Kethengrokni Sipairok Bo Tongo Bedatantra o Abotoi Tripur Bosongni A Kogrok Sawai Manhoro Hinibo Chontai Raja Dharma Manikono Samani Tongo Tau Khanabadi Tripuri Khotol Doito Thui Thangmani Yagolo Raja Ongkha Bhojala Tripur Bini Tongmung Tamung Koglam Bebagno Kislang Keteng Kiratno Ongsukha Bini Hawa Tongkothar Hunmani Mungsapano Krikha Abaro Bebagno Hani Hujago Tangnani Naibaikha Aboti Keno Bisi Kubangma Rumoi Bini Hani Lukorokno Sato Pito Buto Klaina Nangkha Sobago Busanani Bagoi Busago Motok Zakai Nosi Bojora Badya Mayung Korai Abutui Nihira Langma Genang Rokno Butharui Payu Raja Tripur Obusuk Phan Senggenang Ketheng Tongmani Kubuni Jagani Raja Eba Ha Bobagra Roknobo Kebo Sobago Mesoni Manyagoza Bebagno Chen Kotor Chenoi Tanglani Nangjak Baikha Sak Baithang Nobo Borogno Mesenoi Dihoro Apro Hasugo Hakchuk Tongoi Tongnai Bebag Raja Roknobo Bini Thani Bokhorok Bambi Baikha Bini Thani Tongmung Kothar Kisisap Hanokere Tongmungni Grungo Kelaya Abutui Samongo Simino Bo Kelogoi Tongsio Kisah bisa saya Samung Nomano Bo Kebangma Langma Genang No Butharoi Kibiu Buthana Toktana No Karoi Bini Bokuktui Mungsa Kok Taipano Se Nongkoroya Bini Kebono Mokol Penjang Manisi Kurui Asuk Sak Polaibo Abo Simideba Bo Baithangno Mutai Haisi Ma Tongjago Baithang to Mutai Atai Kulumya No Manimabo Kruino Lukuro Jiggo Klaikai Eba Danto Klaikai Sudisi Razagya Mokol na Thokjagya Ongoi Klainani Naiya Ongkha Samung Arong Nangyarok Simibo Klai Tonggo Bini Bokhorok Tongmung Kahamni Wansumung Kwe Bo Kahai Wansugya Akoya Samung Hamya Tangnai Hayung Eba Nokhatolani Hawo Tei Kaisa Phano Kwe Akhil Chora Tei Natha Sitra Tongmani Raja Tripur Boini Don Sompot Phankra Baithang Musung Tei Segoi Naimani Tongono Abo Kurui Boini Bihi Busani Sakawo Sudaise Yakti Sago Tai Phankra Bangkrai Tonglango Kaisasuk Tongmungno Bini O
selengma sincha samung tangmani namani rojong ongoi basa khaibo abdi rogno busama bai baksano butharoi kibiyo Tripur asub jaratei wansuk mong kere kethang tangmani abdi kholeno bini kebang layoi thangka wasa dapur jogni paithak mutai kotor sip nenani paika phiaba Tripur mutai kotor subraino sak sinuoi malia kaitor sinui malia ni bagai rajani hamya sampawoi paika abo nogoi posupoti eba subrai kupa colongtei tulung okur kajakha kongkha thamchi kajagoi mokol logya ongjagoi tongkha subrai karoi chini yognani lama koroi beba daldugoi kaham eba hamrini bagoi nobo karoi mungsa phano koroi pherang kahai bukha bini abonono o lokatolani hano sebayoi egla klayoi sukulogoi kibi mano bo subo sonamkha tabo takha tei suang phunagoi thaplabo sariwi paikha kukuboi kilima sinchanobo pherang hai bini bukhakra pherang bai bo borok sirarogno kogoi butharoi sadurogno eba lam kaham hinai tongmung kaham lukurogno muthangoi toniyo bo waisa bai no bini trisul tisawoi raja Tripurni khakla bo suroi dikha mutai kotor eba sibbai surjakmani bai bubagra Tripurni phola busakni nongkhoi thangka bini phola kerei mang hawo rodoroi kelayo bubagra Tripur thuyoi thangmani no rogoi kok kwbangma no khonamani tongo baksaba salayo lukurok no satok sitra satokma nogoi mutai kotor bukha soijakliya ongoi sakbai thang soidom busagoi bono yak tisagoi buthai paikha phiaba rajratnakor mongoi tai kangsa putio tai kisa kok juda sadakha